Кӕм цы рцыд, уыл афӕлгӕст национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ уал цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Цавӕр хайӕдтӕ фӕзындзӕн Рахизфарсы районы рынчындон ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууынӕвдӕм скъола арӕзт кӕд фӕуыдзӕн? Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз куыстадон балцы рӕстӕг бабӕрӕг кодта, ног социалон объект арӕзт куыд цӕуы, уый. Сӕйрагдӕр адӕмы ӕдасдзинад. Уый у сгарӕн службӕйы кусджыты девиз. Архайынц сӕрмагонд уагӕвӕрдтимӕ, фӕлӕ сыл адӕмӕй бирӕтӕ бахъуыр-хъуыр кӕнынц. Басгӕрсты процедурӕ цӕмӕн хъӕуы, базондзыстут ӕй. Хуыздӕрӕн фӕндыр. Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд Мыстулаты Иринӕйы номыл ӕртыккаг республикон фӕндырдзӕгъджыты конкурс. 100 адӕймагӕй дзы фылдӕр архайдтой. Чи нӕ бавгъау кодта йӕ дӕсныйад, радзурдзыстӕм ӕй. Тускъаты Таймураз абон кусӕг балцы ӕрзылд республикӕйы районтыл. Бабӕрӕг кодта ног социалон объекты арӕзт куыд цӕуы, уый. Ӕркаст куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕмӕ сбӕлвырд кодта, куыстытӕ ӕмгъуыдмӕ фӕуыдзысты ӕви нӕ, уый. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ ма рабӕрӕг кодта ӕндӕр лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуккаг дыууын ӕвдӕм скъолайы ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхай 80 азы размӕ арӕзт ӕрцыд. Уал азмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапп нал лӕвӕрдта. Ивгъуыд азы дзы райдыдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Абоны онг бӕстыхайы сӕр баивтой, уӕдӕ мидӕггаг аивгӕнӕн куыстытӕ дӕр фесты. Ныр ӕвӕрынц рудзгуытӕ. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сентябры ног ахуыр аз райдайдзӕн ногарӕзт скъолайы. Бирӕ азты кӕй арӕзтой, уыцы музей та фарон скуыста. Цыппар хайы дзы сцӕттӕ ӕрмӕстдӕр иу. Ацы аз ма хъӕуы музейы дыууӕ хайы сцалцӕг кӕнын. Ӕвдисӕн зал ӕмӕ агъуыстыты цалцӕгыл бахардз кӕндзысты 115 милуан сомы. Иннӕ аз ма базилдзысты цыппӕрӕм хаймӕ ӕмӕ 2019 азы кӕронмӕ куыстытӕ ӕххӕстӕй конд фӕуыдзысты. Музей уыдзӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дӕс ног корпусы, 276 хуыссӕн бынаты, 205 ӕрбацӕуӕгӕн арӕзт поликлиникӕ. Ног бӕстыхай сцӕттӕ уыдзӕн афӕдзы кӕронмӕ. Ныртӕккӕ корпустӕ кӕронмӕ арӕзт фӕвӕййынц, хӕдзары сӕртӕ конд, баззадысты ма дзы рудзгуытӕ. Кӕцыдӕр агъуыстыты райдыдтой аивгӕнӕн куыстытӕ. Бӕстыхай аразынц 2025 азы онг Цӕгат Кавказы рӕзты федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Арӕзтадыл бахардз кодтой иу ӕрдӕг миллиард сомы. Тускъаты Таймураз ӕркаст куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕмӕ базыдта, ӕмгъуыдмӕ фӕуыдзысты ӕви нӕ, уый. То есть идем по графику? Да, я думаю, идем по графику. Опасений с вводом своевременным нет? Нет, нет, я думаю, мы не подведем это точно. Ацы федералон программӕмӕ гӕсгӕ ма арӕзт цӕуынц ноджы дыууӕ объекты. Ӕрӕфы районы хорӕмбырдгӕнӕн. Авд квадратон километры фӕзуатыл дарӕн уыдзӕн 35 мин тоннӕйы хор. Объекты арӕзтадӕн бахъӕудзӕн 100 милуан сомы. Уӕдӕ Куырттаты комы ног фысымуаты аргъ та у 440 милуан сомы. Паддзахадон ӕххуысы руаджы адӕмӕн фӕзындзӕн 170 куысты бынаты. Фысымуат арӕзт фӕуыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Аразджытӕ ма фӕнд кӕнынц ӕфсӕнбӕндӕнӕй уӕлдӕфон фӕндаг дӕр ӕрцауындзын. Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта рӕвдауӕндӕттӕ дӕр. Ныридӕгӕн уал Ӕрӕфы ӕмӕ Алагиры районты, стӕй Беслӕны аразынц скъолайы агъоммӕйы цыппар ахуыргӕнӕндоны. Афтӕмӕй афӕдзы кӕронмӕ куысты бынӕттӕ фӕфылдӕр уыдзысты 500-йӕ. Алы рӕвдауӕндоны аргъ у 114 милуан соммӕ ввахс. Фӕндзӕм рӕвдауӕндон та сараздзысты Мичурины хъӕуы. В районе реализуется концепция вот такого пространственного развития, и здесь помимо вот собственно детского сада будет построен дом по программе переселения из ветхого аварийного жилья, планируется строительство школы, с тем, чтобы вот так гармонично подходить к развитию муниципальных образований, городов и создавать условия и для образования, и отдыха людей, и получения иных услуг, то есть создание условий для повышения качества жизни. Ныртӕккӕ Толдзгуны кусы ӕрмӕст иу къаннӕг медицинон лӕггӕдты пункт. Пайда дзы кӕнынц 500 адӕймаджы. Афӕдзы кӕронмӕ дзы фӕзындзӕн ног фельдшерон-акушерон пункт дӕр. Уыдзӕн дыууӕ хатты стырдӕр, уыимӕ ма алцӕмӕй дӕр ифтонг. Уыдзӕн дзы боныгон стационар, терапевт, акушер, къуыри дзы дыууӕ хатты кусдзӕн дӕндӕгты дохтыр. Толдзгуны фельдшерон-акушерон пункт сарӕзтой хъӕуты рӕзты программӕмӕ гӕсгӕ. Ай та Рахизфарсы районы рынчындон у. Ам бындуронӕй цалцӕг кӕнынц дзӕбӕхгӕнӕн хайады рахиз хай. 2017 азы ноябры ацы куыстытӕн Уӕрӕсейы президенты фондӕй радих кодтой 17 милуан сомы бӕрц. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты фыццӕгӕм июльмӕ. Уӕдӕ Алагиры рынчындонӕн дӕр уӕлӕмхасӕн фонды фӕрӕзтӕй радих кодтой 43 милуан сомы. Ам та куыстытӕ фӕуыдзысты октябры райдиан. Осмотр еще дает представление о тех направлениях, которые следует развивать. Вот мы были сегодня в селении Верхняя Санеба, посмотрели строительство пристройки к школе, там будет новый спортивный зал, дополнительные помещения для проведения учебных занятий. Тут же глава сельского поселения поставил вопрос о строительстве Дома культуры в селении Верхняя Санева. Сегодня там Дома культуры нет, соответственно, нет условий для развития нашей молодежи. Поэтому мы поставили вопрос перед главой сельского поселения оформить земельный участок, провести необходимые все подготовительные мероприятия, а задача... Тускъаты Таймураз ацы объекттӕ фыццаг хатт нӕ бабӕрӕг кодта. Куыд загъта, афтӕмӕй сӕм ӕдзух йӕ цӕст дардзӕн. Хицауад йӕ размӕ сӕвӕрдта алы районы рӕзтыл бакусыны хӕс. Уый та бакӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр ног социалон объекттӕ саразгӕйӕ. Хъулаты Юрий, Гӕззаты Зарина, Виктория Базгадзе, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ипотекӕ ист кредитты рапарахат кӕнын ӕмӕ республикӕйы ӕрыгон бинонтӕн хӕдзӕрттӕ балхӕнынӕн баххуыс кӕныны тыххӕй республикӕйы фидаргонд ӕрцыд ног закъоны проект. Ныр хӕдзарыл хӕнгӕ адӕймагӕн фыццаг фыстӕн дӕтдзысты субсидитӕ. Ӕххуысхъуаг адӕмӕн та сӕ фиддонты процентты бӕрц фӕстӕмӕ фиддзысты. Ног закъоны проект балӕвӕрдтой фракци Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ. Бацӕттӕ кодтой Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Цӕгат Ирыстоны парламенты советы уӕнгтӕ йыл иууылдӕр схъӕлӕс кодтой. Алексей Мачневы разамындӕй парламенты ӕмбырды ма абон ӕрдзырдтой биоэтанол уадзыны домӕнтыл ӕмӕ уый тыххӕй закъоны проектыл. Стӕй биоэтанол уадзынӕн цавӕр кусӕнгӕрзтӕ хъуамӕ уой ӕмӕ йӕ уадзынӕн цавӕр хомаг хъӕуы, уый тыххӕй домӕнтӕ. Алексей Мачневы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы закъоны проектыл Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хицауад иумӕ бакуыстой. Ӕрдзырдтой Америкӕйы санкцитӕн дзуаппыл. Уӕрӕсейы хицауад хъавы Америкӕйы ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты конд хъӕууон хӕдзарады карз нозт ӕмӕ тамакойы продукци нӕ бӕстӕмӕ ласын ма уадзын. Ӕдӕппӕтӕй абон депутаттӕ ӕркастысты 70 республикон ӕмӕ федералон закъоны проекттӕм. Уымӕй уӕлдай ма сбӕлвырд кодтой радон пленарон ӕмбырды боны фӕтк уыдзӕн 25 апрелы. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков фембӕлд горӕтгӕрон районы цӕрджытимӕ. Октябрьская культурӕйы хӕдзармӕ 300 адӕймагӕй фылдӕр ӕрбацыд. Районы цӕрджытӕ ӕргом ныхас кодтой мидхъуыддӕгты министрады алы хайӕдты разамонджытимӕ. Бӕрнон кусджытӕ байхъуыстой адӕмы хъӕстытӕм, сӕ курдиӕттӕм, сӕ фарстатӕн сын дзуапп радтой. Уыдон та гыццыл нӕ уыдысты. Зӕгъӕм, полицӕйы кусджытӕ сӕ хӕстӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, закъонхӕлдтытӕ ма руадзынӕн цавӕр куыст цӕуы ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕркастысты 2016 азы компенсаци чи нӕ райста, их куы рауарыд, уыдоны уавӕрмӕ. Иуӕй-иу цӕрджытӕ тыхсынц ӕмгуыстӕй кӕй бадынц, уымӕй. Иуӕй-иу фарстатӕ ӕмбырды рӕстӕг алыг кодтой. Адӕм ма ӕргомӕй загътой полицӕйы куысты сӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы, уый дӕр. Бӕрнон кусджытӕ адӕмы курдиӕттӕм лӕмбынӕг байхъуыстой. Ӕмбырды уыд ӕхсызгон цау дӕр. Михаил Скоков горӕтгӕрон районы мидхъуыддӕгты органты кусджыты ныййарджытӕн арфӕ ракодта ӕмӕ сын кадджын уавӕры бузныджы гӕххӕттытӕ радта. Республикон наркологон диспансеры дарддӕр ӕххӕст кӕны акци «Ӕнӕниз царды уаг». Арӕзт ӕрцыд Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Йӕ рӕстӕджы йӕ фехъусын кодта наркотикты ныхмӕ къамис ӕмбырды. Уыимӕ дохтыртӕ кӕсынц ӕмӕ бӕрӕг кӕнынц паддзахадон органты кусджытӕ наркотиктӕй пайда кӕнынц ӕви нӕ, уый. Акцийы райдианы размӕ архайджытӕ бафыссынц гӕххӕтт, тест барвӕндонӕй кӕй цӕуынц ӕмӕ разы кӕй сты, уый тыххӕй. Акцийы фӕлгӕты дохтыртӕ ӕппӕты фыццаг ӕркастысты ӕмӕ сбӕрӕг кодтой Битарты Вячеславы. Абони медӕг хецауади медӕг ка косуй, ечи адӕн ӕрбацудӕнцӕ наркологон диспансермӕ, ма нӕ тогдӕттӕн ачи бон, цӕмӕй адӕн иннонцӕ ма хецауади косунцӕ кӕдзос адӕн, уодӕй кӕдзос, тогӕй кӕдзос. Ма Сгарӕн службӕйы специалисттӕ сӕрмагонд уагӕвӕрдмӕ кусынц. Хызын, дзӕкъул кӕнӕ чемодан хъӕуы йӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын. Закъоны домӕнтимӕ се ппӕт разы не сты. Мӕсты дӕр равӕййынц, сӕ хордзенмӕ сын уӕлдай хатт куы бавналай, уӕд. Афтӕмӕй та адӕмы ӕдасдзинад аразгӕ у сгарӕн службӕйы архайдӕй. Басгӕрсты процедурӕ ӕнӕмӕнг цӕмӕн хъӕуы ӕмӕ куыд цӕуы, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Вагзалтӕ стыр сахартӕй уӕлдай не сты. Фынӕй нӕ кӕнынц, ӕппыныдзухдӕр дзы цӕуы змӕлд, ӕхсӕвӕй-бонмӕ дзы адӕм мӕлдзгуытау тӕлфынц. Фӕлӕ дзы алкӕйы ӕдасдзинад дӕр ис сгарӕн службӕйы бӕрны. Цыбырты Игорь ныридӕгӕн 6 азы кусы ӕфсӕнвӕндаджы вагзалы сгарӕн службӕйы разамонӕгӕй. Йе мкусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕуый зонгӕйӕ вагзалмӕ бындз дӕр нӕ батӕхдзӕн. Уый хъазӕн ныхас у, фӕлӕ инспекторты уӕхсчытыл лӕвӕрд ис стыр хӕс. Нӕ фӕрӕзтӕ нын фадат дӕттынц биноныг куыст кӕнынӕн. Уыдоны руаджы вагзалы кусджытӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕ сӕхи ӕдасдӕрӕй ӕнкъарынц. Ӕдасдзинад сӕйрагдӕр у. Уый тыххӕй адӕмы бӕстонӕй басгарӕм. Службӕйы уӕнгтӕ сӕ куыст уарзынц ӕмӕ адӕммӕ дӕр хорз цӕстӕй кӕсынц. Сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕст кӕнынц. Ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ бӕрны адӕмы ӕдасдзинад ис. Вагзалы иууылдӕр кусынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Басгарынц суанг вагзалы кусджыты дӕр. Пассажиры хызын гуырысхойаг куы уа, уӕд ӕм ӕркӕсынц рентген-аппаратӕй. Сканерыл чи кусы, уыдонӕн цӕмӕй сӕ цӕстытӕ ма фӕллайой, уый тыххӕй алы 2 минуты фӕстӕ кӕрӕдзи ивынц. Зӕрдӕхсаинаг дзаумӕттӕ, зӕгъгӕ, рабӕрӕг вӕййынц, уӕд та хъуыддаг полицейӕгтӕн бабар кӕнынц. Бӕлццӕттӕ арӕх уыимӕ разы нӕ вӕййынц. Обидно где-то, что Нӕ службӕйы кусджыты вазыгджын хъуыддаг чи не мбары, ахӕм адӕм ма ис, хъыгагӕн. Хъуыр-хъуырмӕ хӕст кӕнын райдайынц, ӕмӕ сын уӕд нӕ хӕс ӕмбарын кӕнӕм. 16-ӕм федералон закъон куыд амоны, уымӕ гӕсгӕ сгарӕн службӕйы рӕзты чи асыффыт кӕна, уыдоны бахӕссынц бӕрӕггонд номхыгъдмӕ. Фидӕны сын ӕфсӕнвӕндаджы транспортӕй пайдагӕнӕн нал уыдзӕн. Цыбырты Игорь куыд зӕгъы, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы сгарӕн службӕйы кусджытӕ ӕппыныдзух фӕцӕуынц дӕсныйад фылдӕр кӕнын ахуыртӕ, райсынц ног фӕлтӕрддзинад. Цард куыд амоны, афтӕмӕй ахӕм ног ахуыртӕ ахсджиаг сты. Нӕ специалисттӕ базонынц бирӕ ногдзинӕдтӕ. Иннӕ регионты кусджыты фӕлтӕрддзинадимӕ зонгӕгӕнгӕйӕ сӕхицӕн хатдзӕгтӕ скӕнынц ӕмӕ дзы сӕ куысты спайда кӕнынц. Сӕ хуыздӕртӕн аргъ сын кӕнӕм мах дӕр, адӕм дӕр, разамынд дӕр. Схорзӕхджын сӕ кӕнынц бузныджы ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Брытъиаты Феликс, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон кадджын уавӕры Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой медиафорум «Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ сабырдзинад ӕмӕ иудзинады бындур». Архайынц дзы зындгонд журналисттӕ. Се хсӕн Мӕскуыйы паддзахадон университеты мыхуыры кафедрӕйы доцент Надежда Ажгихина. Уымӕй уӕлдай ма ЦИПУ-йы журналистикӕйы факультеты декан Хӕбӕлаты Фатимӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕ, кусджытӕ, стӕй ӕрыгон журналисттӕ Хуссар Ирыстонӕй ӕмӕ Цӕгат Кавказы регионтӕй. Форум уыдзӕн 2 боны. Йӕ фӕлгӕты арӕзт ӕрцӕудзысты семинартӕ, экскурси, алайнаг рагон дзаумӕтты музей ӕмӕ алыхуызон дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Амондзысты сӕ Уӕрӕсейы зындгонд ӕмӕ курдиатджын журналисттӕ. Бирӕ адӕмыхатты чи цӕры, мӕнӕ Ирыстоны нӕ, фӕлӕ мӕнӕ нӕ алыварс цы сыхӕгтӕ и, уыдон кӕрӕдзийы куыд ӕмбарой, кӕрӕдзийӕн аргъ куыд кӕной. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг вазыгджын у, ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕд кӕй ӕрбацыдысты. Хъуамӕ мах уыдонимӕ кусӕм, мӕ уыдонӕн равдисӕм, мӕнӕ рӕстфӕндаг мӕнӕ афтӕ, мӕ галиуырдӕм ма цӕут, фӕлӕ рахизырдӕм цӕут. Мӕ йомӕ гӕсгӕ ёй тынг вазыгджын уыдзӕни. Цӕгат Ирыстоны байгом кодтой наукон рухстауӕн проект «Лекториум», зӕгъгӕ. Йӕ ном йӕ уӕлӕ. Ӕрбацӕуджытӕн кӕсынц лекцитӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ мадзал цымыдисаг уыдзӕн куыд скъоладзаутӕн, афтӕ хистӕр адӕмӕн дӕр. Лекториум байгом кодта Паддзахадон историон музейы Цӕгат Кавказы экспедицийы хицау Александр Машинский. Йӕ фыццаг лекци уыд рагон Дыгуры тыххӕй. Алкӕмӕн дӕр бар уыд фарстатӕ раттынӕн. Фӕсивӕд цымыдисӕй хъуыстой ахуыргонды ныхӕстӕм. Иннӕ уазӕг чи уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дарддӕр дӕр цымыдисаг фембӕлдтытӕ араздзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Архайджытимӕ ӕрдзурдзысты литературӕ, географи, астрономи ӕмӕ психологийы фарстатыл. Ӕрӕстӕги паддзахади историон музей ку райгон ӕй, уӕд сӕ фиццаг экспонаттӕ адтӕнцӕ Хъобанӕй. Ӕма махӕн нур хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй нӕ проект «Лекториум» махӕн Цӕгат историон паддзахадон университети ке райгон ӕй паддзахадон историон музейи сӕ сотрудниктӕй хуӕздӕр ка ӕй, уомӕй. Йӕ номӕй Александр Машинский ӕма берӕ нӕуӕг гъуддӕгутӕ ка ӕрбацудӕй ачи бон лекториуммӕ, етӕ базондзӕнцӕ. Фал сӕ бон адтӕй ӕрбацӕун ӕгас республикӕй дӕр, уомӕн ӕма лекториум ӕй игон, скъоладзау уа, пенсионер уа, йӕ бон ӕй ӕрбацӕун лекториуммӕ ӕма базондзӕнӕй нӕуӕг гъуддӕгутӕ. Дзӕуджыхъӕуы Металлургты галуаны уыд Мыстулаты Иринӕйы номыл арӕзт фӕндырдзӕгъдджыты ӕртыккаг республикон конкурс. Архайдтой дзы республикӕйы районты минӕвӕрттӕ, уыдысты сӕдӕйӕ фылдӕр. Конкурсы домӕнтӕ зын нӕ уыдысты. Архайыны бон дзы уыд 7 азӕй 33 азы онг ӕрыгон фӕндырдзӕгъдджытӕм. Уӕвгӕ, Цӕгат Ирыстон кӕддӕриддӕр хъуыстгонд уыд курдиатджын адӕмӕй, сӕхи сӕ уарзон дӕсныйадӕн снывонд кодтой ӕмӕ сӕ курдиатӕй ӕнӕвгъау кодтой адӕмӕн. Ӕдзух архайдтой сӕ чысыл фыдыбӕстӕйы кад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕныныл, сӕ ном та айхъуыст бирӕ бӕстӕтыл ӕмӕ регионтыл. Артист канд йӕ бирӕ рольтӕй, йӕ кӕфтытӕй, йӕ зардӕй ӕмӕ йӕ цагъдӕй не свӕййы артист. Стыр ахъаз ын у, адӕм йе сфӕлдыстад сӕ зӕрдӕмӕ арф куыд айсынц, уый. Ирон аивадмӕ егъау ӕвӕрӕн бахастой Ӕрыдоны районы минӕвӕрттӕ. Цас ӕмӕ цас курдиатджын актертӕ ӕмӕ музыканттӕ райдыдтой сӕ фӕндаг районы культурӕйы хӕдзары. Уыдоны ӕхсӕн уӕлдай бӕрӕг дарынц Тӕбӕхсӕуты Бало, Саламты Къола, Мыстулаты Иринӕ. Ирӕ чи у, уый телеуынад дӕр, уӕдӕ мӕнӕ хъӕутӕм дӕр рацыдысты, уӕдӕ цыдӕриддӕр зындгонд фестивальтӕ уыдис Уӕрӕсейы, уым дӕр-иу архайдта. Ме алы ран дӕр-иу ныууагъта канд йӕ хъазт нӕ, мӕнӕ фӕндырзӕлтӕ кӕй хонынц, уыцы хъазт нӕ, фӕлӕ ма-иу йӕ зӕрдӕйы мидӕг цы хорздзинӕдтӕ уыдис, уыдон, уыдон дӕр-иу равдыста. Фӕндырдзӕгъдджыты ацы конкурс кӕддӕр ӕрхъуыды кодта Мыстулаты Иринӕ йӕхӕдӕг. Фӕндыд ӕй ӕрыгон фӕсивӕды ӕргом национ инструментмӕ фылдӕр аздахын, сӕ рӕзгӕ удты ирон фӕндырдзагъдмӕ цымыдисдзинад ӕмӕ уарзондзинад гуырын кӕнын. Ӕмӕ кӕд Иринӕ не хсӕн нал ис, уӕддӕр йӕ рухс ном цӕры ӕмӕ цӕрдзӕн ӕнусмӕ. Уымӕн та ӕвдисӕн, ацы конкурс рох кӕй нӕу, уый. Артисткӕйы бинонты хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд ӕртыккаг хатт, уӕлдай тынгдӕр ыл бацархайдта йӕ чызг Хуытыгаты Маринӕ. Гыццыл сывӕллӕттӕ кӕд тырнынц ирон музыкӕмӕ, нӕхи ирон цӕгъдтытӕм, уый у тынг хорз хъуыддаг ӕмӕ афтӕ мӕ бон зӕгъын у, мӕ мады фӕллӕйттӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн дзӕгъӕлы нӕ уыдысты, кӕд ӕмӕ бауарзын кодта ирон адӕмӕн, сывӕллонӕн дӕр фӕндыры цагъд. Конкурс арӕзт цӕудзӕн дыууӕ азӕй дыууӕ азмӕ. Архайджыты фӕндырдзагъдӕн та аргъ кӕндзысты ирон культурӕмӕ, уӕлдайдӕр та фӕндырдзагъдмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон. Ацы хатт ӕрыгон музыканттӕн аргъ кодтой Хуытыгаты Маринӕ, Дзуццаты Сослан, Лалыты Хъазыбег, Абиты Валери, Ходы Олег. Архайджытӕ та дих кодтой дыууӕ къордыл, иунӕгӕй ӕмӕ къордты чи цӕгъды, ахӕмтыл. Сӕ кармӕ гӕсгӕ та уыдысты авд азӕй дыууын ӕртӕ азы онг. Сӕйраг домӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ акодтаиккой дыууӕ цагъды, иу Мыстулаты Иринӕйы фыст мелоди, иннӕ та Иринӕ цы адӕмон цагъдыл бакуыста, ахӕм. Ӕрмӕст ӕвӕццӕгӕн жюри кусджытӕ нӕ, фӕлӕ адӕмы дӕр фӕнды фенын, цас гыццыл, чысыл, зӕгъӕм, ӕрыгон стъалытӕ фӕзындзӕни ӕмӕ чи зоны, бирӕтӕй уыдоны Хуыцау зӕгъӕт ӕмӕ Мыстулаты Иринӕйы курдиатмӕ уыдон дӕр сыххӕссой, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы конкурстӕ, ацы фӕлварӕнтӕ тынг пайда сты, уымӕн ӕмӕ сывӕллонӕй куы нӕ зона, адӕймагӕй куы нӕ зона, йӕ фӕндырдзагъд, йӕ аивад адӕмӕй куы нӕ уыной, уӕд курдиатджын адӕймаг дӕр рӕзгӕ нӕ кӕны. Конкурсы гала-концерты та сӕ арӕхстдзинад равдыстой конкурсы хуыздӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны артисттӕ сӕ схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй, радтой сын ӕхцайы премитӕ. Нӕ бавгъау кодтой сӕ арфӕйы ныхӕстӕ дӕр. Ӕппӕты хуыздӕр фӕндырдзӕгъдӕгӕн та балӕвар кодтой фӕндыр. Конкурсы уӕлахиздзауыл банымадтой Гергиты Валерийы номыл музыкалон колледжы хъомылгӕнинаг Тедеты Азӕмӕты. Афтӕ мӕ фӕнды, ӕмӕ ахӕм конкурстӕ фылдӕр кӕной нӕ республикӕйы. Ацы конкурс алкӕй зӕрдӕйы дӕр ныууадздзӕн арф фӕд, разӕнгард сӕ кӕндзӕн иннӕ конкурстӕм сӕхи ноджы хуыздӕр бацӕттӕ кӕнынмӕ. Чи зоны, ӕмӕ нӕм ахӕм конкурсты фӕрцы фӕзындзысты Мыстулаты Иринӕ ӕмӕ Гӕздӕнты Булаты хуызӕн рӕсугъд цагъд дарддӕр чи кӕндзӕн, ахӕм музыканттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон Ирон театры сценӕйы равдыстой спектакль «Зӕлийы чындзыты» премьерӕ. Бирӕ рӕстӕг ӕвдыст нал уыд ӕмӕ йын абон, куыд фӕзӕгъынц, ног цард радтой. Пьесӕ ныффыста адӕмы уарзон ӕмӕ зындгонд актер Саламты Къола. Уый тыххӕй спектакль рауад номарӕн. Артисттӕ куыд загътой, афтӕмӕй залы уыйбӕрц адӕм рагӕй нал уыд. Спектакль у царды энциклопеди. Ирдӕй дзы ӕвдыст цӕуынц бинонты хсӕн ахастытӕ, ӕнкъарӕнтӕ, ӕгъдӕуттӕ, царды уаг, ӕргом кӕны адӕмы миддуне. Спектаклы режиссер Цгъойты Алла куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ бирӕ рӕстӕг нӕ цӕттӕ кодтой. Дыууиссӕдз бонмӕ архайджытӕ сӕ хъайтарты раргом кодтой ӕмӕ театрдзауты зӕрдӕтӕм ныфсджын къахдзӕф бакодтой. Премьерӕ цӕудзӕн дыууӕ боны. Уӕдӕ цырӕгъты сыгъдмӕ никуы фӕкӕсын. Гъе, уӕдӕ Калимӕт, ды уарзондзинад цы, уый ӕппындӕр нӕ зоныс. Чи зоны? Уыцы фарстайӕн мин дзуапп ис, мӕ дзы кӕцы растдӕр у, уый тынг зын зӕгъӕн у. Ацы пьесӕ махмӕ цыди иу 20 азы фӕцыди, тынг бирӕ фӕкуыста. Театрдзаутӕ йӕ тынг бирӕ бауарзтой. Нӕ театрдзауӕй махӕн нӕ цард нӕ цӕудзӕни. Хаймӕ у иу артдзӕст, мӕнӕ ирон адӕмӕн йӕ артдзӕст у мӕнӕ ацы театр. Мӕ мах дзурӕм иронау ардыгӕй. Ӕмӕ мах цалынмӕ цӕрӕм иронау дзурӕм, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыд адӕмыхатт нӕ фесӕфдзыстӕм, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Нӕ культурӕйыл фидар куы хӕцӕм, не взаг куы нӕ рох кӕнӕм. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв.